RVA ngai Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni lungdamna Pasian kammal i lungngai dingin ah John a lian 3 a neu 7 pan 15 ciang ahi hi. Topa Jesu in ah, Topa Jesu tawh Nicodemus thu a kigupkhawmna ahi hi. Topa Jesu Nicodemus kiangah, note khatvei na suak kik ding uh, na suak kik ding uh hi. Ka hong cih ciangin lamdang na sa kei un, ci-in ah a gen hi. Khatvei suak kik ding a cih ciangin ah Nicodemus in amah a pilna, a siamnate tawh ban zo lo hi. Bang hangin tua hileh kei zong uham tak ahi a, ka nu gil sungah lut kik ding maw, bang cih ding, koici khatvei suak kik ding hiam, ci-in ah amau thu a kikupnate hi. Tua ciangin Topa Jesu in ah, huih in amah utna peuh ah a nung hi. Huih ging na zak hangin koi pan hong pai a, koi ah pai ding cih na thei kei uh hi. Kha Siangtho tawh a suakte peuhmah tua bang ahi hi, ci-in ah Topa Jesu in a gen kik hi. Tua hi tak ciangin ah eite Pasian deihna tawh ei deihna a kituak lo tak ciangin ah Pasian i geelna, ei a ding Pasian i geelna pen i theih ding hamsa hi. Pasian i hong geelsakna, Pasian i lungsim tawh ei lungsim a kituak lo tak ciangin ah Pasian in hong piaksa thuphate i ngah kik nading khat veivei ciang hamsa hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah Nicodemus kiangah, note kiangah leitung nate thu ka gen hangin na um kei uh hi. Tua ahih leh vantung nate thu ka gen hangin bangci um thei ding na hi uh hiam, ci-in ah a gen hi. Cihna in ah bang hiam cih leh, khatvei suak kik ding cih a gen tak ciangin ah Nicodemus in um zo lo. Tua hi tak ciangin ah eite Kha Siangtho in ei sungah bangci na sem hiam, ci-in ah ei zong khat veivei ciangin ah i ngaihsun ding, i phawk ding kimangilh thei hi. Ahi hangin ah Kha Siangtho koi pan ah hong pai a, koi tengah pai hiam cih i theih loh hangin, Kha Siangtho koi pan ah hong pai a, koi tengah pai hiam, huih a nung mah banga eite zong huih koi teng pan hong pai a, koi lamah nung hiam, ci-in ah en thei lo hi. Ahi hangin ah huih a nung lam en khansa thei hi. Tua mah bangin ah Kha Siangtho koi teng pan hong pai a, koi ah pai hiam, ci-in ah i mit tawh i muh loh hangin ah zong amah i phattuamnate kithei kha hi. Tua hi tak ciangin ah tuni Nicodemus in ah Topa Jesu i a gente pen a tel ding hamsa sa mahmah hi. Bang hangin ah hih dan piang thei ding hiam, ci-in ah lamdang sa a Topa a dong kik hi. Nicodemus zong a lampi mang, a ngaihsunnate hong kikhial, koi dan a piang thei ding hiam, ci-in ah a ngaihsun kha hi. Bang hang hiam cih leh amah mihing i ngaihsutna tawh Pasian i ngaihsutna kituak nawn lo ahih tak ciangin ah tua dan a piang hi. Amah i a telna, a pilnate tawh Pasian i a pilna a kituak lo tak ciangin ah aman tua dan a a ngaihsun kha hi. Tua mah bangin ah eite zong nisim i nuntakna ah ei i pilna, i siamnate tawh Pasian i geelnate hong kituak tak lo tak ciangin ah thusia a en ngaihsun thei hi. Tua sangin ah eite Pasian i deihna, Pasian in bang hong deihsak hiam, ci-in ah Pasian deihna in i zuih zawh nadingin ah bang kisam hiam cih leh Kha Siangtho kisam hi. Hih Kha Siangtho en sang lo in ah i lungtangte khauhsak, i lungsimte i khauhsak leh Kha Siangtho in na sem thei lo hi. Pasian deihna banga kinungta thei lo hi. Tua hi tak ciangin ah eite Kha Siangtho i lamlakna kisam a, hih Kha Siangtho ei sungah na hong sem tak ciangin ah Pasian i deihna, Pasian i ngaihsutna, Pasian i pilnate, Pasian i a geelnate in i kitel zo pan ding hi, ci-in ah tuni phawk a, eite Lai Siangtho tawh Pasian in kei bang hong deihsak hiam, ci-in ah i theihtel ding, Kha Siangtho in na a sep ding kisam a, i lawm i gualte, i innkuan sungah i kipawl tak ciangin ah zong Kha Siangtho in bang deihsak hiam, i Nu Catholic pawlpi in ah bang thute hong hilh hiam, ci-in ah i theihsiam ding Kha Siangtho i nasep ding kisam a, Topa Jesu in ah khat le khat itna tawh i nuntak dinga hong gel hi. Ahi hangin ah ei nisim i nuntakna ah itna tawh i nungta hiam ci-in ah tuni kingaihsun kik a, eite i ngaihsutnate i pilvang laksak ding a thakin kisam kik a, Lai Siangtho tawh i nungta a, Kha Siangtho i makaihna tawh Pasian i geelna, Pasian i deihna a thak i suahsak kik nading hanciam ciat ni.